بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Alor, yer nou ti koz konsernan salat ki enn dimoun bizin fer dan so ler. Kouma Allah subhanahu wa ta'ala finn dir dan Koran, "إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا." Salat finn preskrir lor bann krwayan dan bann ler fixe. E Allah subhanahu wa ta'ala, so Nabi sallallahu alayhi wa sallam, finn fer tou bann salat dan ler ki Allah subhanahu wa ta'ala finn dir. E nou'nn explike osi, ler salat la, li pa enn ler fix. Pena okenn ler salat ki fix, enn sel ler. Me enn, vedir enn laps de tan, vedir kapav 1 er tan, 1 er tan edmi, oubien tigit mwins, oubien tigit plis pou sak salat. Savedir dan sa laps de tan la, dan 1 er tan edmi, ou bizin trouv 5 minit pou fer kat rakat. Ou bizin trouv 5 minit pou fer de rakat. Alor sa se prinsip ki Allah subhanahu wa ta'ala finn etabli. E deziem kiksoz ki inportan, e Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn, vedir finn dan so pratik, li ti pe fer salat, bann salat, malgre ke ena enn gran laps de tan pou fer salat, me Leprofet sallallahu alayhi wa sallam ti pe donn priorite pou fer salat o debi de sa ler la. Savedir, pa tard ler. Si, par exanp, Fajar, ale, a tit dexanp, Fajar pe rantre 5 er 1, alor ziska kan? Ziska, dizon, 6 er 13, soley leve. Savedir, nou ena 1 er tan, 12 minit. Dan sa laps de tan la, ou bizin fer de rakat faraz. Me Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, pou sak salat, li ti kontan fer li o depar mem, pli boner mem. Pli boner, li pli meyer. Parski Allah subhanahu wa ta'ala finn dir dan Koran, "وسارعوا إلى مغفرة من ربكم." Presipite pou gagn le pardon d'Allah subhanahu wa ta'ala. Alor donk, sa li enn kiksoz ki dapre prinsip. Donk, enn dimoun, kouma ler salat finn rantre boner, li fer salat Fajar, Zohar, Asar, Maghrib. Alor donk, premie ler, se enn ler ki rekomande pou fer salat. A lexsepsion de Salatul Isha. Salat Isha, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn montre nou, meyer ler, se tar. Meyer ler se tar pou selwi, vedir ki pratik pou li. Si enn dimoun li pa kapav, li al dormi boner, li fer salat boner. Par exanp, enn madam, li bizin dormi boner parski li lev boner pou pli ninport ki rezon, alor li fer li boner. Me si enn dimoun kapav retard ler Isha ziska dernie ler, sa li meyer parski Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, "إنها لوقتها." Sa se ler, so ler reel. Savedir, kan bann sahaba ti pe atann li pou fer salat, zot res atann, res atann ziska zot koumans kas kou. Ziska zot koumans kas kou, lerla li sorti depi so lakaz dernie ler. Dernie ler, avan ki, vedir, lamwatie lanwit termine. Lerla li dir, "إنها لوقتها", sa se so ler. "لولا أن أشق على أمتي", si sa pa ti pou vinn enn difikilte lor mo ummat. Savedir, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn donn opsion. Sa se meyer ler, sof ke sa vinn enn difikilte. Akoz sa ki li pa ti pe fer li dan sa ler la. Me meyer ler pou salat Isha, nou retard li. Me sinon, dan ler, me osi premie ler, sa se prinsip Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, sirtou kan ti pe fer so. Salat Zohar, kan ti pe fer so, zot ti pe fer li plis ankor o debi sa premie ler. Eski nou gagn drwa fer salat andeor ler? Alor, Islam, se enn din ki ena boukou, vedir enn din realis, enn din ki pran konsiderasion sitiasion dimoun. Nou pa gagn drwa pran fasilite par noumem. Islam, enn din ranpli ar fasilite. Me selman, kan nou pe dir Islam, enn din ranpli ar fasilite, se pa vedir ke nou fer sa ki nou anvi, nou pran fasilite ki nou anvi. Non, Islam mem finn donn nou sertenn fasilite. Par exanp, dan salat, konsernan salat, wi, nou kapav fer salat andeor ler dan sertenn sitiasion. Par exanp, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn montre nou, si nou finn oubliye, si nou finn oubliye, oubien nou dormi, nou lev andeor ler, pa enn problem. Zame li ti enn problem, nou ler salat pou nou li dekale. Savedir si enn dimoun, li'nn dormi, li pa'nn leve Fajar, li'nn leve 8 er gramatin. Alor, kan li leve, osito ki li leve, premie aksion ki li fer, apre ki li al fer so bezwin, li fer so wazou, et cetera, premie aksion ki li fer, li fer swalat. Allah finn dekal ler swalat pou li. Parski li pa'nn fer sa par expre. Savedir, li finn oubliye, par exanp, pou enn rezon, pou enn maler, enn aksidan inn arive, oubien enn ninport ki problem, li pa'nn fer namaz Zohar, li al panse kouma azan Asar pe done, li al kalkile, li pa'nn fer namaz Zohar. Ler Zohar rantre pou li dan sa ler la. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, alor pe montre nou pou bann dimoun ki'nn oubliye oubien ki finn dormi, Allah subhanahu wa ta'ala aziste zot ler espesialman pou zot. من نام عن صلاة, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, من نام عن صلاة, selwi ki finn dormi, li pa'nn fer swalat, أو نسيها, oubien li finn oubliye, فليصلها إذا ذكرها, ki li fer li kouma li rapel. لا كفارة له إلا ذلك, pena okenn lezot alternatif exsepte sela. Lerla Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn mansionn sa verse la, وأقم الصلاة لذكري, fer swalat pou pans mwa. Alor donk, pou enn dimoun ki finn oubliye oubien finn dormi, mem ninport ki ler swalat, andeor ler, li fer swalat la. Li pa dir non, be tro, ler la inn ale, swalat inn fini. Non. Ninport ki ler, mem si li ti malad, li'nn dormi enn zourne, inn ariv aswar, alor li pena okenn problem, li fer swalat la dan ler ki'nn arive. Sa se fasilite, fleksibilite ki Allah subhanahu wa ta'ala finn donn li. Deziem, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn donn, vedir fasilite dan, vedir bann sitiasion difisil. Parey kouma lager de Khandaq, kan bann moushrik ti vini, lager di transe. Bann moushrik dan Larabi an antie, zot ti vinn rod, vedir anvayir, konkerir Madina, lavil di Profet sallallahu alayhi wa sallam. Premie, vedir premie bastion de bann mizilman alepok. Alor, zot finn anserkle Madina, zot finn esey penetre, me Allah subhanahu wa ta'ala finn protez bann mizilman. Alor, sa lager la finn dire depi Asar ziska Maghrib, oubien kapav Zohar ziska Maghrib. Enn bon letan, zot finn lager, rod rantre mem, zot pa'nn kapav. Alor, kan Allah subhanahu wa ta'ala finn anvway enn gran divan, finn efrey bann moushrikin, inn detrir zot bann latant, inn fer zot bann seval sove, zot si zot sove ansam. Alor, lerla, Omar bin Khattab radiyallahu anhu, li pe vini, pe koz for-for, شغلونا عن صلاة الوسطى، صلاة العصر. Alor, koumadir, li pe dir ki bann la finn anpes nou fer swalat Asar, zot pa'nn fer namaz Asar. Namaz Asar fini ale. Kifer zot pa'nn fer namaz Asar? Parski zot pa ti kapav, latak, vedir partou. Pa kapav mem fer enn poz. Zot bizin, vedir, veye, atansion, ki bann la resi travers transe. Lerla Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, ki li inn fer Asar, kan Maghrib finn rantre. Inn fer Asar apre Maghrib, lerla inn fer swalat Maghrib. Alor donk, nou gagn drwa retard swalat si arive enn sitiasion ki andeor nou kontrol. Par exanp, nou lor box akize dan ler, kot la, ler swalat pe ale, oubien enn medsin, li pe fer enn loperasion, enn pasian ki pe kout loperasion la 3 er tan, 4 er tan, 5 er tan. Li pa kapav kit sa pasian la koumsa, li al fer swalat. Li gagn drwa kontign fer so loperasion, mem ler swalat sorti. Parski pou li, enn ka exsepsionel ki andeor so volonte, andeor so kontrol. Alor donk, dan sa ka la osi parey, enn dimoun, si li finn retard swalat, san okenn, vedir, rezon, avek zistifikasion, san pares, alor donk, Islam finn met, vedir, enn fasilite. Parey koumsa mem, dan vwayaz, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn montre nou, vedir, enn fasilite pou vwayaz osi parey. يا أيها الذين آمنوا إذا ضربتم في الأرض فليس عليكم جناح أن تقصروا من الصلاة. O bann ki ena iman, kan zot pe vwayaze, alor pena okenn mal ki zot fer, vedir qasr, zot rakoursi swalat, إن خفتم أن يفتنكم الذين كفروا, si arive zot gagn traka, tansion bann kafir fer zot ditor. Sa lalwa rakoursi swalat e osi report swalat, enn ler swalat dan lot ler swalat. Par exanp, enn dimoun an vwayaz, alor, li inn ariv ler Zohar, li pa fer Zohar dan ler Zohar, li retard ler Zohar dan ler Asar. Parey koumsa mem, li pe vwayaze, inn ariv ler Maghrib, li pa fer Maghrib dan ler Maghrib, li kapav retard li dan ler Esha. Si li anvi, si li trouve ki li gagn difikilte, alor li kapav retard so swalat pandan ki li an vwayaz. Savedir nou kapav retard ler Zohar, nou fer li ler Asar, ansam avek Asar, e nou kapav retard ler Maghrib, nou kapav fer li ansam avek ler Esha. Alor, kifer nou kapav retarde? Parski Allah subhanahu wa ta'ala, so Nabi sallallahu alayhi wa sallam, inn donn nou fasilite, parski dan vwayaz, ena boukou konplikasion. Par exanp, ou pe vwayaze, ou an tranzit, parfwa ena lafoul, parfwa ou pa kone mem kot sa ki gate bizin ale, ou gagn difikilte, ena stres, difisil, sirtou si ou tousel. Alor donk, Islam finn donn nou enn fasilite dan sa bann ler la. Parey koumsa mem, nou kapav dekal bann ler swalat dan bann moman kot lapli, gro lapli. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam ti pe fer swalat, hadis ki raporte par Bukhari, صلى النبي صلى الله عليه وسلم الظهر والعصر جمعا والمغرب والعشاء. Le Profet sallallahu alayhi wa sallam finn retard, vedir finn ramenn de ler swalat dan enn sel ler. Zohar, Asar, Maghrib, Esha, li pa ti dan vwayaz, li ti ankor dan Madina. Pa ti ena okenn lapli, nanye. Ni lapli, ni vwayaz, parfwa li ti retard ler swalat dan enn lot ler. Savedir li zwenn de ler swalat. Ena bann oulama dir, sa se, ena de interpretasion de sa hadis. Enn, bann savan dir, sa pou montre nou ki ou pou konn ou lekor. Ou pou konn ou lekor. Savedir si ou trouve ou pa pe kapav fer swalat dan sa ler la, sa se enn kiksoz ki rar. Pa toulezour li vini sa, pa toule semenn. Arive enn sitiasion ou santi ou malad, oubien ou gagn gran, gran fatig, oubien ou dan enn sitiasion difisil, ou'nn retard ou swalat pou enn rezon valab, pena problem. Parski le Profet sallallahu alayhi wa sallam, dan sa hadis la, li finn retard, savedir li finn zwenn de swalat, li pa'nn fer dan zot ler. Maghrib, Esha, Zohar, Asar, pa ti ena lapli e pa ti dan vwayaz. Savedir pe montre nou, parfwa nou kapav dekal ler swalat si nou ena enn rezon valab ki zistifie. Ena bann lezot savan dir non. Sa hadis la pe montre nou ki dan bann moman difisil, kan nou kone nou pa pe kapav fer swalat, nou kapav koste de ler swalat ansam. Nou kapav fer swalat Zohar dernie ler e swalat Asar premie ler. Par exanp, si Zohar koumanse midi, li termine 3 zer, e swalat Asar, li koumanse 3 zer 1 ziska Maghrib, alor ki nou fer? Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam ki ti sipoze fer, li finn fer Zohar 3 zer mwin 5. Kouma Zohar termine 3 zer, toutswit li fer Asar. Parey koumsa mem, Maghrib. Maghrib, par exanp, si termine 7 er edmi, lerla Esha koumanse. Savedir li retard ler Maghrib, ler 7 er edmi, lerla li fer swalat Esha. Savedir sa se de interpretasion de bann oulama. Sa ki inportan ladan, se ke pe montre nou fleksibilite, vedir ki Allah finn donn nou, fasilite ki Allah subhanahu wa ta'ala finn donn nou konsernan ler swalat, me nou pa, vedir, rod fasilite par noumem. Dan vwayaz, kan nou malad, oubien kan ariv enn problem, nou pe fer enn loperasion, oubien nou ena enn kes lapolis, nou pena kontrol lor nou ler, lerla nou kapav, vedir, pran bann fasilite ki Allah subhanahu wa ta'ala finn donn nou. Me retard ler san okenn rezon valab, dekal ler swalat par noumem, oubien nou, nou pe invant, vedir, sertenn fasilite ki Allah pa dakor, la li grav. Parski swalat dan so ler, enn de bann aksion ki le Profet sallallahu alayhi wa sallam, kan bann sahaba finn demann li ki meyer aksion, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, "As-salatu ala waqtiha." Fer swalat dan so ler. Alor donk, wi, retard swalat, parfwa kapav, me, vedir, dapre fasilite ki Allah subhanahu wa ta'ala finn donn nou e fason ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn aplik li. Vwala, setadir, konsernan ler swalat, nou bizin fer nou mie ki nou fer swalat dan so ler, parski ena enn kantite letan, me parfwa insan, dounia se dounia, malgre sa kantite letan la, kapav dan sertenn sitiasion, nou pa kapav fer li malgre sa. Alor, si li zistifie dapre Islam, pa enn problem, ou pa bizin gagn traka. Me si li pa zistifie, lerla, ou bizin fer li ninport kot sa ou ete. Ou dan sirkilasion. Par exanp, ou dan sirkilasion, ou bloke, loto pa pe bouz ditou. Ler swalat pe ale. Me si ou trouve ke loto la pou bloke, pou res bloke ankor koumsa, ou sorti, ou fer swalat. Pa dir non, be pli tar mo fer li. Me si ou pe trouve ki loto la pe bouze selman, li pe bouz, vedir sak minit li pe bouz 1 met. Me kouma ou pou sorti? La, ou atann, parski an deor ou kontrol. Savedir ou bizin mezir, ou bizin evalie ou sitiasion oumem. Eski dan mo ka, mo kapav retard ler swalat, oubien mo pa gagn drwa? Ou pou kone, bazan lor sa bann explikasion ki nou finn done la. Me la, ena bann frer ki travay, zot dir, non, be, nou pa kapav fer swalat dan, vedir dan travay. Lerla, kan nou retourn lakaz, enn sel kout, nou bat enn deryer lot. Nou fini fer Zohar, Asar, Maghrib, Esha, enn deryer lot. Eski gagn drwa sa? Non, sa pa gagn drwa sa. Sa pa gagn drwa parski pena okenn, vedir, travay ki kapav vinn enn baryer avek swalat. Parski si ou dan swalat, ena ler manze. Ena ler manze, ou pa bizin al masjid. Si enn dimoun ki li pe gagn difikilte dan so travay, savedir so ler manze, li dekale, li pa dan ler swalat. Oubien ena bann sitiasion kot la, li pa pe kapav fer swalat, vedir dan enn fason, dan ler ki swalat, vedir dan masjid. Alor, ou kapav fer li dan ler manze. Ou kapav fer li kan ou pe travay, si ou ena fasilite, ou zet ou mousalla lamem, ou fer swalat lamem. Si pena mousalla, sa plas la li prop, ou fer swalat lamem. Oubien, ou kapav fer li dan ou loto. Ena plizier opsion pou fer swalat. Me retard kat swalat apre, vedir kan ou retourn lakaz, sa, li pa zistifie, li pa ena okenn, vedir reper dan Koran oubien dan hadith Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam. Ena kit kestion lor retard swalat? Tigit for? Si enn dimoun, lor la ena diverzans bann savan, si enn dimoun, li'nn rat swalat, par exanp, li abitie ranplas li dernie ler, li pa ti kone. Si li pa ti kone, pa ti kone. وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا. Allah li pa pini enn dimoun si enn avertiser pa finn vini. Si ou pa kone, vedir si ou pa kone, Allah subhanahu wa ta'ala pa pini nou. Me si nou kone, lerla enn problem. Si nou fer sa, nou kone ki pa gagn drwa, me selman nou fer li. Mo retard ler swalat an deor ler, akoz mo gagn somey, mo pa anvi, oubien ti ena enn foutbol, oubien ti ena maryaz, mwa, mo pa anvi fer namaz, apre mo ranplas li. Bann oulama diverze lor la. Eski kapav ranplas namaz si ou finn rat li volonterman? Konsiaman, ou'nn retard ler swalat. Eski ou bizin ranplase, samem ki apel kaza? Wi, le kat imam dir wi, ou gagn pese, me selman ou bizin ranplas li kaza. Vedir kaza, kada vedir ranplase. Ou ranplas li avek pese. Me ena bann oulama dir pena ranplase. Si ou finn rat enn swalat, konsiaman, volonterman, ou finn retard li, savedir ou pa'nn fer li dan so ler, pou enn rezon ki pa zistifie, alor ena bann oulama dir pena ranplase, parski li pa valid sa ki ou finn fer la. Bazan lor ki? Bazan lor hadis ki nou finn fek site, seli ki finn oubliye, seli ki finn dormi, ki li fer swalat kouma li imazine, pena lezot fason pou fer li. Pena lezot. Savedir pena ranplase, bizin fer li dan so ler. Dan ler ki ou mazine, dan ler ki li finn vinn, ena diverzans bann oulama. Me si enn dimoun pa ti kone, inn fini arive, Allah subhanahu wa ta'ala Ghafourur Rahim. Si enn dimoun pa ti kone pandan dezane, li'nn ranplas tou so ler swalat kan li'nn retourn lakaz, alor ki li pou fer zordi? Pa ti kone, ti krwar gagn drwa. Be Allah subhanahu wa ta'ala Ghafourur Rahim, komie namaz inn fini fer? Pandan 10 an, pandan 20 an, miltipliye par 5, be komie swalat ena? Allah subhanahu wa ta'ala Ghafourur Rahim. Si ou kapav ranplas li, bon pou ou. Si ou kapav ranplase, ena bann oulama dir, si dan se ka, si ou viktim, ou pa ti kone, ena bann oulama dir wi, ranplase. Parey kouma roza. Si par exanp, pandan 10 an, 15 an ou'nn travay, toultan kan ou'nn retourn lakaz, ou finn ranplas ou bann swalat, ou ti krwar gagn drwa. Aster ou'nn kone ki non, sa fason la, li pa valid. Ou ena, par exanp, ou ena 3000 swalat. Ena bann oulama dir, ou fer lintansion pou ranplase, ou ranplas dapre ou kapasite. Parski li res enn det. Ena dir, Allah Ghafourur Rahim, sa ki'nn pase, inn fini pase, alor ou fer tawba. Pou roza osi parey, ena boukou dimoun, zot inn panse pa kapav garde, oubien zot fami inn dir zot non, fodre to vinn gran, e to ankor zanfan la, pourtan li finn fini atenn laz piberte, pandan 5 an, 6 an, li pa'nn gard roza, e ti panse 15 an ki Ena bann dimoun lontan ti pe dir 15 an ki roza vinn faraz. Linn fini atenn laz piberte, laz 10 an, 15 an, linn koumans gard roza. Aster ki li pe al kone ki tou sa letan la ti bizin garde. Sa kantite roza ena la, ena bann oulama dir li bizin ranplase. Li bizin ranplas dapre so kapasite, ena dir non, li pardone. Savedir, si ou kapav ranplas kantite ki ou kapav, toulezour enn, toulezour de, alhamdulillah, ou ranplas li, Allah subhanahu wa ta'ala Ghafour Rahim. Ena kit kestion lor retar swalat? Dernie ler Esha, ena diverzans ant bann oulama lor dernie ler Esha. Ena dir dernie ler Esha se lamwatie lanwit. Bazan lor sa hadis kot Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam ki trouv dan Muslim, kan linn sorti dan dernie ler, bann sahaba pe kas kou, li dir, "Innaha la waqtuha." Sa se so ler. Alor, ena bann oulama dir, sa se dernie ler swalat, lamwatie lanwit. Lamwatie lanwit vedir ler Maghrib rantre e ler Fajr rantre, diviz an de. Si ler Maghrib rant, par exanp, 6 er, ler Fajr rantre 5 er, savedir ena 11 er d'tan. Lamwatie 11 er d'tan, se 5 er d'tan edmi. Savedir 6 er, 7 er, 8 er, 9 er, 10 er, 11 er, 11 er edmi. Lamwatie lanwit, se 11 er edmi. Si Maghrib rantre 7 er, Fajr rantre 4 er, savedir konbien ena? Savedir ena 7 er d'tan. 7 er, 8, 9, 10, 11, plis 4 er d'tan, fer 8 er d'tan. Lamwatie lanwit, se 4 er d'tan. 7 er, 8 er, 9 er, 10 er, 11 er. 11 er, se lamwatie lanwit. Ena bann oulama dir, Esha termine lamwatie lanwit. Ena bann oulama dir, ler Esha, li koumans depi Maghrib fini ziska Fajr. San okenn, vedir, san okenn, sannla bon pa bon. Ou gete ou. Tou sa letan la, ou kapav fer swalat Esha. Savedir, tou sa letan la, ler Esha. Parski ena hadis dir, swalat li koumanse kan lot ler swalat inn termine. Ena enn trwaziem lopinion ki dir ou, meyer ler, se ziska minwi, ziska lamwatie lanwit. Meyer ler, savedir nou pa gagn drwa dekal li, li makrouh, li degoutan pou dekal sa ler la. Ziska lamwatie lanwit, sa se ler ideal. Me si arive enn dimoun, pou enn rezon, linn fatige, oubien li ena bann kit lokipasion, linn retard li ziska apre sa ler la, pa enn problem. Savedir ena trwa lopinion. Enn dir ziska selman lamwatie lanwit, andeor sa non. Ena dir ninport ki ler dan lanwit, ziska Fajr, Esha ou kapav fer. Mem 5 minit avan Fajr, sa se ler Esha. Sa se deziem lopinion, e sa se lopinion boukou bann oulama. E trwaziem lopinion, se ke ler ki enn mizilman pa gagn drwa dekale ziska minwi, me okazionelman, si ena enn sitiasion inn devlope, li kapav fer li apre osi. Sa se par rapor a ler salat al-Isha. Kit kestion? Nou terminn la mem. Demin nou koumans, vedir fason fer salat, inshallah. Wi. Demin nou koumans fason fer salat, depi deboute pou fer salat direksion qibla. Sa se enn gro problem ki dimoun pa konpran. Vedir, ki ete sa direksion qibla la? Demin nou koz lor direksion qibla. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.